Te mono i Tahiti. Reo Tahiti a tahi. E faʻaʻohipa te mau taʻata i Pōrīnetia i te mono i te tau ʻāuʻiuʻi ra. E hinu haʻari te mono, e faʻaineinehia teie mono i te tiare Tahiti e i te haʻari. E pāfaʻihia te aʻo o te mau tiare i te poipoi roa. I muri aʻe, e tūtauhia te tiare i roto i te hinu haʻari o te pūhā nō te maororaʻa e 15 mahana i te mea iti aʻe. Nō reira, e nehenehe e 15 tiare i roto i te 1 rītera o te pūhā. E nehenehe e putu i te mono i te tiare Tahiti, ʻaore rā e vetahi tiare mai te tīpanie, te pītate, te mōtoi, te tiare noʻanoʻa. Nō te aha te taʻata o Pōrīnetia e pārai ai i te mono? E toru tumu o te mono i roto i te hīroʻa o Pōrīnetia. Tahi, nō te faʻanehenehe i te tino e nō te faʻanoʻanoʻa roa. E pārai te taʻata i te mono i niʻa i tōna rouru, nō te haʻamaitaʻi i te reira e nō te haʻapūai i tōna rouru. E haʻamaitaʻi atoʻa te mono i te ʻiri. ʻIa hopu ʻoe i te miti, ʻa pārai i te mono i niʻa i tō ʻoe tino, e rāveʻa maitaʻi roa nō te pāruru i tō ʻoe tino. E tūvai te mono i te ʻiri, e pāruru ʻoia i te tino, i te mataʻi, i te miti, e i te mahana. ʻUa parau ʻo Thomas Cook e pārai te mau saira Tahiti i te mono i niʻa i rātou tino e rātou rouru i te mau mahana atoʻa nō te pāruru i te toetoe, i te miti, i te veʻaveʻa o te mahana e i te mataʻi pūai. Piti, nō te ʻatuʻatu i te tino, mā te rāʻau e faʻaʻohipahia te mono nō te ʻāpeʻe te taʻata i tōna oraraʻa. E pārai te metua vahine i tāna ʻaiū i te mono. Nō reira, e mea tūvai tōna ʻiri i te reva haumi. E pāraihia te tino pohe i te mono nō te ʻāpeʻe iāna i tōna oraraʻa i te ao pō. E faʻaiti te mono i te fifi o te toetoe, e tūvai ʻoia i te tino i te veʻaveʻa, e tūturu ʻoia i te māuiui o te upoʻo. E mea maitaʻi roa te mono i muri aʻe i te tāraʻiraʻa mahana, terā rā, eʻita ʻoia e pāruru i te hihi o te mahana. E ārai hape, e ārai mai atu maitaʻi roa te mono. E faʻaora i te pēpē e te maʻi o te ʻiri. E mea maitaʻi roa te mono nō te taurumi i te tino e nō te tāmarū. Toru, nō te tāmā i te ʻōroʻa faʻaroʻo. E haʻapurara te ʻorometua i te mea mana i niʻa i te marae. E tūpohe i te manumanu i tō ʻō nō te Atua i te mono. E ʻāpeʻe te mono i te ʻōroʻa o te tumu peu, te maeva e te manava. E tāpeʻa te mono i te nehenehe e te tāmāraʻa. E haʻamaitaʻi te ʻorometua i nā taʻata faʻaipoipo i te mono nō te haʻapūai i te nātiraʻa i te taʻata, i te fētiʻi, e i te nūnaʻa. E pārai te taʻata Tahiti i te mono i niʻa i tōna tino nō te pāruru i tōna vārua e tāmā i te vārua ʻino. Nō reira, e fāriʻi te taʻata i te hau i te tāmarū. E mea mana te monoʻi, e mea noʻanoʻa te monoʻi. Nō reira, e mea faufaʻa roa i roto i te oraraʻa o te taʻata i Pōrīnetia. te ara o te monoʻi. E faʻaʻatihia te motu Tahiti e ʻāpeʻe i te ara o te monoʻi. E haʻamāramarama teie ara i te puturaʻa o te monoʻi. E mātaʻitaʻi te rātere i te faʻaʻapu o te tiare e o te haʻari. E mātaʻitaʻi ʻōna i te taiete putu monoʻi i muri aʻe. E hoʻo mai ʻōna i te monoʻi i te fare taoʻa. Mai te peu e hinaʻaro ʻōna i te taurumi i te monoʻi, e ʻahere atu ʻōna i te fare taurumiraʻa. Faturaʻa hōhoʻa o Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Finker.